Nise, tha an t-àm ann coinneachadh ri neach-ionnsachaidh eile, agus tha mi air leth toilichte fàilte a chur air Daniel MacIlleannain, a tha air a bhith cho còir tighinn a-steach a chèilidh orm san stiùidio. Uill, Daniel, tha rud beag agam an seo gus an cuir sinn eòlas air a chèile. 'S ann à Glaschu a tha thu bho thùs. Tha. Tha thu ag obair ann an teicneòlas. Tha. Agus 's toil leat a bhith a' streap Rothaich na h-Alba aig deireadh na seachdaine. Bidh. Nise, a' cheist chudromach, ciamar a thàinig thu chun na Gàidhlig? Uill, thàinig mi chun na Gàidhlig tro Coiseachd nam Beanntan na h-Alba. Bha mi a' coimhead air na mapaichean agus a' faicinn faclan Gàidhlig. Thòisich mi clas gun oidhche aig Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu ann am Finnieston. Yeah, bha sin mu 4 bliadhnaichean air ais agus tha mi a' dol fhathast. Math dha-rìribh. Agus dè na goireasan a tha air a bhith feumail dhut leis an ionnsachadh? Well, aig an toiseach, chanainn gur e drilichean gràmair agus teacs-leabhar, rudan mar sin. Tha mi a' leughadh tòrr sgeulachdan anns a' Ghàidhlig, tha sin feumail dhòmhsa, agus cuideachd ag èisteachd ri podcasts mar Beag air Bheag agus SpeakGaelic. Glè mhath. Yeah, rudan mar sin. Air sgàth 's gun urrainn dhomh a chur stad air agus a dhol air ais, rewind, mura h-eil mi a' tuigsinn. Ciamar a bhios tu a' cleachdadh na Gàidhlig bho latha gu latha? Well, tha mi ann an gach buidheann air-loidhne. Tha buidheann ann far an urrainn dhomh a chur teacs dha duine eile aig a bheil Gàidhlig. Tha sin cudromach dhòmhsa gu bhith a' cleachdadh Gàidhlig ann an dòigh sin. Agus a bheil duine sam bith ann ris am bi thu a' bruidhinn Gàidhlig gu sòisealta? Well, tha beagan Gàidhlig aig mo bhean, so tha sinn a' feuchainn ga cleachdadh anns an taigh, ach as àbhaist tha i dìreach, a bheil thu ag iarraidh cupa tì, agus tha fios agam am freagairt aig an ceist, tha i an-còmhnaidh tha. Glè mhath, agus a bheil thu air coinneachadh ri daoine aig a bheil Gàidhlig san t-saoghal mhòr? Well, bho àm gu àm, choinnich mi ri dà bhoireannach aig a bheil Gàidhlig ann an stèisean trèana Corrour, bha iad ag obair air cùl am bàr agus thòisich i Gàidhlig a bhruidhinn, so, well, sin uabhasach math. Yeah, thuirt mi, tha beagan Gàidhlig agam cuideachd. Dè eile a bhios tu a' dèanamh ma-thà le daoine? Taobh a-muigh bhon obair, bidh mi a' dèanamh tòrr coiseachd agus streap creagan anns na beanntan. Agus cuideachd tha YouTube channel agam, far am bi mi a' dèanamh vlogaichean goirid anns a' Ghàidhlig, dìreach nuair a tha mi suas na beanntan, a' bruidhinn mu rudan a tha mi a' faicinn agus complaining mu rudan, complaining mu an tìde, rudan mar sin, so. Bidh sin a' tachairt ann an Alba. Agus dè am facal Gàidhlig, no an abairt Ghàidhlig, as fheàrr leat? Well, is toil leam am facal seadh. Tha e feumail airson neach-ionnsachaidh, nuair nach eil fios agam dè am fìor fhreagairt chun ceist, yeah, bidh thu a' cantainn seadh. Well, tapadh leat, Daniel, gu mòr. Agus cluinnidh sinne barrachd bho Daniel nas fhaide air adhart sa phrògram, nuair a bhios e air ais còmhla rium. Tha Daniel air ais còmhla rium a-nise, agus Daniel, chunnaic sinn Calum an siud ann an Uibhist, 's e ag innse dhuinn mu dheidhinn raon golf Asgairnis. An robh thu fhèin riamh ann an Uibhist a' cluiche air an raon golf sin? Cha robh mise a' cluich golf idir, is dòcha nuair a bidh mi nam bodach agus chan eil mo ghlùinean ag obair cho math, bidh mi a' cluich golf an uair sin. Dè seòrsa rudan a bhios tu a' dèanamh ma-thà airson cumail fallain? Bidh mi a' dèanamh streap creagan taobh a-muigh ma tha an tìde math, no taobh a-staigh mura h-eil. Agus cuideachd is toil leam rudan trom a thogail anns a' gym cuideachd. Chan eil fhios agam dè am facal airson weightlifting anns a' Ghàidhlig. Yeah, a' togail cuideigin, tha sin ag obair. Agus bidh thu a' streap nam beann rothach cuideachd, nach bi? Well, bidh, agus bha, so thòisich mi na rothaich ann an 2016, agus chuir mi crìoch orra 2020. So an-dràsta bidh mi a' dèanamh an ath bhuidheann dhen inneal na rothaich, an t-ainm air na Corbetts. Wow, sin uabhasach math. Aye. Agus cò a' bheinn rothach as fheàrr leat ma-thà? Chanainn gur e Buachaille Èite Mòr as fheàrr leam, anns a' Ghleann Comhann. Air sgàth 's gun urrainn dhomh a bhith a' sreap air am beàrn sin fad am beatha agad agus tha slighean ùra ann suas e gach turas. Chuala mi cuideachd gun do rinn thu an fharpais Ironman. Chan e fìor Ironman a bh' ann, air sgàth 's nach robh snàmh ann. So thòisich mi aig Caisteal Dhùn Èideann aig 3 uairean sa mhadainn. So dìreach nuair a thàinig na clubaichean a-muigh. So bha sin spòrs. Agus an uair sin ruith mi bho an caisteal gu North Queensferry. So bha sin 12 mhìle, tha mi a' smaoineachadh. Agus an uair sin bha mi air am bicycle agam gu Ceann Loch Lìobhann, bha sin os cionn 100 mìle. Agus an uair sin, bha mi a' ruith a-rithist bho Cheann Loch Lìobhann gu An Gearasdan, suas agus sìos Beinn Nibheis. Bha e cho goirt ach spòrs ann an dòigh. Uill, Daniel, tha mi a' smaoineachadh gu bheil thu fada nas fhallaine na tha mise, ach tapadh leat airson tighinn a chèilidh oirnn an seo aig SpeakGaelic. Bha e cho inntinneach cluinntinn mu dheidhinn do shlighe ionnsachaidh agus mun spòrs agad. Mòran taing.